Bilten Milye Lazournen pour sa Merkredi le 11 Fevriye, bonn apremidi. Nou konmans vwar ki pou annan dan bilten ozordi. Biro Meteorolozi pe raporte ki dan rezyon nor ek sant Mahé pe annan en rediksyon dan vizibilite akoz polisyon dan ler. Minis ki responsab pour Lapes ek Lekonomi Ble in resevwar rapor Fisheries Transparency Initiative ki donn detay lo lafason ki sekter lapes pe ganny gouvernen e zere. En group profesyonnel dan domenn propriyete entelektyel i zwenn dan en latelye rezyonal pour aprofondi zot konesans lo lafason pour drafte en laplikasyon pour en patant pour siport devlopman biznes dan pei. Bann detay sa bilten, Lotorite Meteorolozi Sesel in dir ki i annan serten landrwa dan pei, spesyalman dan nor ek sant Mahé, pe eksperyans en rediksyon dan vizibilite akoz prezans bann pti partikil dan latmosfer. Dapre sa lotorite, sa bann partikil pe ganny anmennen dan nou rezyon par divan ki sorti dan rezyon Gulf. Dan sezon lapli, divan norwes ki nou souvan eksperyanse i kapab anmenn divan nivo partikil atmosferik ver Sesel. Me sa lotorite i note ki sa sitiasyon koumsa pa ti arive souvan dan lepase akoz kondisyon letan ti diferan avek sa ki nou pe eksperyanse pandan sa bann dernyen lannen. Sa lotorite i eksplike ki ler latmosfer i reste en pe tro sek e lapli ki ti ekspekte pa arive, sa bann partikil in konmans akimile. Sa i fer latmosfer vin en pe tro sonm e redwir vizibilite dan bann landrwa afekte. Dapre previzyon aktyel, sa bann kondisyon i kapab kontinyen pandan sa semenn. Lotorite Meteorolozi i ekspekte ki lapli ki in prevwar pandan wikenn pou ede redwir kantite partikil dan latmosfer e gradyelman amelyor vizibilite. Lotorite Meteorolozi Sesel pe kontinyelman swiv sa sitiasyon de pre e pou kontinyen enform manm piblik ler i neseser. Departman Lapes, Lagrikiltir ek Lekonomi Ble, an partenarya avek Fisheries Transparency Initiative, in prezant rapor FTI avek Minis responsab, Minis Prensipal Wallace Cosgrow. Sa i rapor piblik ki donn en evalyasyon byen detaye lo progre ki Sesel i fer dan fason ki sekter lapes pe ganny zere e gouvernen. Sa rapor i mark sizyenm lannen depi ki Sesel in konmans enplimant standar FTI. I evalye 12 sekter dan zesyon lapes, tel parey ki lakor ki permet bato etranze vin lapes isi ek leta bann resours pwason, parmi lezot. Tyermenn FTI, Philippe Michaud, i dir ki in fer progre sibstansyel pandan sa letan e lannen pase, i ti vin premye pei pour ariv lo pozisyon ki annan konformite avek nivo FTI. In ganny en kantite amelyorasyon, par egzanp, bann lakor lapes o debi, tou bann rapor pa ti ganny pibliye. Ti annan bann rapor, ti annan bann kloz konfidansyel. Me la aprezan, konmsi napa okenn lakor ki nou sinyen ek en pei ou ek en lorganizasyon ki konfidansyel. Sa i en plis, ok? Lot keksoz se ke, lot amelyorasyon se ke mon krwar ek SFA, in ed osi bokou SFA pour fer sir ki bann lenformasyon i pli disponib, i pli azour, menm si i annan ankor en pe travay pour fer. I annan bann landrwa kot nou bezwen amelyore. Par egzanp, nou bezwen konn en pe plis lenformasyon lo konbyen dimoun i travay dan domenn lapes, konbyen i travay dan domenn lapes enformel, en pe plis lenformasyon konsernan, par egzanp, bycatch, konbyen bycatch i annan, ki nou fer ek sa bycatch, ki bann diferan sekter ki fer plis bycatch. Lot lenformasyon se ke ki i reelman en pe domaz ki nou napa ase, se lenportans lapes dan Sesel. Son kontribisyon pour GDP. Akoz kan ou get bann statistik ki ganny pibliye, andeler, tou sa bann statistik i ganny groupe ansanm. Ou konpran? Annou pran en ka. Par egzanp, kan ou gete export of fresh and frozen fish. Ok? Me ladan ou annan tou kalite. Ou annan bycatch, ou annan bourzwa, ou annan pwason top kalite, etsetera. Me i pa petet ed gouvernman pour pran en desizyon pour gete si nou pe ganny en amelyorasyon dan tel domenn ki nou bezwen fer. En group profesyonnel dan domenn propriyete entelektyel i zwenn dan en latelye rezyonal. Bi sa latelye se pour ankouraz bann profesyonnel Seselwa pour devlop zot konesans lo lafason pour drafte en aplikasyon pour en patant. En patant ki en proteksyon legal ki donn dimoun drwa eksklizif lo son kreasyon. Sa linisyativ i pou ogmant lakantite dimoun ki kapab fer sa travay dan pei, ki pou ed bann endividi protez zot lide ouswa zot kreasyon. Kellyanne Mathiot, ki direkter pour Macmillan's Intellectual Property Attorneys, ki en lazans propriyete entelektyel, i dir ki sa latelye pou ede permet bann envanter protez zot lide pli byen e osi siport devlopman biznes dan pei. Sesel an se moman la, nou napa patent drafters at the moment. So nou annan bann zenn ki zot annan kekfwa zot new apps ki zot in fer oubyen new innovations. Prezan ler zot vin kot nou, zot napa personn pour drafte the patent ki zot devret fer. At the moment, nou napa ditou patent drafters Sesel, e sa i en keksoz ki for a while mon pe demande, mon pe push, akoz nou pa kapab proceed avek zot registration of zot patent nationally without ki zot in ganny, sa patent in ganny drafte. Pour le moman, pour sel opsyon ki zot annan i to go overseas to have the patent drafted. E sa, it's extremely costly. So, si nou kapab ganny en pe drafters Sesel, i ava decrease sa cost. Patent a ganny drafte Sesel, apre nou a kapab proceed avek registration isi. Apre, si zot enterese, zot a kapab move to international patent registration. E dan sports, nou vwar foutbol, kot lekip Rovers i mont premye lo klasman lig apre viktwar 5 gol lo 1 kont Beau Vallon. Rovers la i lo 31 pwen apre 12 match, e Beau Vallon zot war zot dan 9yenm pozisyon, savedir avan dernyen lo 7 pwen apre otan match. Se lekip Rovers dan nwar ki ouver skor premye dan 7yenm minit atraver Moussa dan en penalti. E dezyenm gol dan 42yenm minit ti ganny skor par Sam Hallock, zwer ki oparavan ti dan lekip St Michel. Premye lanmwatye i fini lo skor 2 gol lo 0. Dezyenm lanmwatye, problenm Beau Vallon i agrave, kot menm si zot arive skor en gol dan 57yenm minit atraver zot zwer malgas Jean dan en penalti, Rovers ti ale pour skor ankor, pour sa rankont fini lo skor 5 gol lo 1, e la Moussa ti sorti avek en hat-trick dan sa rankont. Nou ekout reaksyon asistan lantrener Rovers, Joel Acon. Si ou pran premye half, i ti mal, ti mal, ti dezorganize, be second half ler nou antre, nou pli organize, nou kapab skor plis. Nou a kontinyen train, prepare pour nou tackle nou next game. Mersi pour ki swiv, kontinyen pas en bon merkredi.